Ting, ning, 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 ning. Ting, ning, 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 ning. Ah, macet tu dah ni kah? Ondeh. Ah, kah? Pitih limo ratuih, ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, 900. Limo. 900, limo. Ha, pitih ado-ado sajo dapek, ha. Mau ni deh, ah. Siko lah kecek, nah, pitih ndak ado, ndak manyangko-nyangko tu pitih di apo, ha. Di tas, ha. Cetuh ka dicari, ha, pitih bawa. Oh, ni lah, pado mauruk-uruk urang. Pai den bawa umroh, umroh nak muah. Iyo, ngangak. Eh, bara pitih dah, sambilan, 10 dah kah? Sambilan, 10 dah kah? Satu, duo, tigo. Jamulah kain wak lu. Pak Ji, pitih nyo. Ah, nyak pitih Pak Ji ge. Pak Ji tu, ya, amun ke den nyo. Pandang-pandang Pak Ji tu nyo lai gagah lah nak. Jangguik nyo sakatik dah. Pado den mauruk-uruk je karajo den. Tingga daki urang nan kamen. Nan beda kaciak nan mangalancin cirik, eh. Cirik anak urang tu tingga pek den lai. Eh, baa lah dah. Kok betul bialah den caliak dek Pak Ji tu kini. Tu ayam mah den. Cubo den umroh. Turuik Pak Ji, rayu-rayu Pak Ji tu nak. Tu ayam mah nak. Udah maunggeh-unggeh karajo ni taruih. Kan kayo lah ni. Lah caliak den lah, putiah lah duduak ni. Lah, turuik Pak Ji tu. Oh, iyo. Manjua itiak tangga. Pak Ji! Pak Ji! Banyak pitih, ha? Baa kok suruan? Ha? Baa kok suruan pitih? Manjua itiak, Tang. Manjua itiak tu, ah. Banyak, ya? Hah? Banyak. Oh, banyak lah. Pak Ji. Ba carito nan bak patang. Lai dari sabuan kaka. Kaka lai dari sabuan. Tapi? Kaka. Kaka. Oh, kaka. Yo. Lai dari muah. Yo, nah. Iyo. Wak sabuan se lai. Wak pai umroh duo deh. Hah? Wak pai umroh duo. Sawah. Umroh, naiak kapal tabang. Oh, pai ka Makkah? Iyo. Wak baduo deh. Deh, muah. Hai. Dek siko. Ansia Pak Ji nana. Hah? Siko, ha? Deh. Ma. Banyak tarompa kah? Tarompa ma kah? Putuh. Putuh balin Pak Ji deh. Balin ciek. Lah pernah naiak tabang? Alun lai. Lah nak muntah nyo ko dah. Muntah kan ado Pak Ji. Eh, malu den ko nah. Muntah. Ika wak baduo deh. Dah muruk tadi kah? Iyo, dah muruk deh. Mancirik ah. Itu baje lai baun tingga di awak. Muruk nak kaciak dah. Iyo. Ngalancin cirik ja kaciak deh, Pak Ji. Eh, pai mandi, pai mandi lu. Deh. Ni pai lu deh. Hah? Ni tunggu rumah Pak Ji deh. Hah? Ni tunggu rumah. Rumah? Iyo. Ha, deh, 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 deh. Yo, nah. Deh, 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 deh. Ni tunggu deh. Deh. Udah nah. Kamu Pak Ji tu deh. Kempek deh ni patabang. Barasi nah ni lah. Rubah ni ah. Macam nak gagah kai? Tadi yo gagah dah. Lah nak gara pitih. Induak-induak nampak pitih, cumeh tu, eh. Babah cako. Jaleh lah kau ni lah. Nak gara-gara pitih tadi kah? Eh, di ma lah rumah Oni tu siko, yo? Mece. Eh, Pak Jorong. Pai ka ma? Ka tampek Oni. Oni ma kah? Oni tukang uruk, kecek urang kan ado tukang uruk di siko. Lah tau Pak Jorong di ma? Lai, sia bauruk tu? Awak ka bauruk nyo, Pak Jorong. Di a, Neci? Wah, lah naiak bateh, ha. Naiak bateh? Iyo, naiak bateh. Baa kok sampai naiak bateh? Patang ko abih mangkek padi, Pak Jorong. Mangkek padi? Iyo, mangkek padi. Naiak bateh wak sakik kini, baa caro lo ka Pak Jorong. Imek-imek lah badan, Neci. Ha? Imek-imek lah badan langsuang mangkek padi. Imek, tapi mancari surang, Pak Jorong. Iyolah. Ah, tu rumah Oni tu, ha. Manurun Neci beko belok ka suok tu deh. Iyo, dakek ma, Pak Jorong? Tu ah, manurun di bawah tu, tu belok ka suok ko deh. Oh, belok ka suok. Iyo, iyo. Ha, deh, deh, deh. Iyolah. Iyo, makasih, Pak Jorong. Iyo, iyo, Neci. Iyo. Nan ganjia-ganjia se kini, eh. Awak rancak mangkek padi karajo. Iko lah nan mancaliak kasus mereko salamo di Pak Jorong ni. Ko ndak ati-ati Neci ko, ko makan Pak Haji ko mah. Nyo baliak ni Pak Haji ko, yakin den. Pentan. Hei! Lai ado urang ko? Lai, marilah. Eh, ko lah. Ha, bagaknyo. Ko lah naiak bateh, ha. Oh, naiak bateh. Duduak lah ko tu, ha. Eh, di siko rumah ni, yo. Yo. Panek lah awak mancari, yo. Ah, kaba kah? Ko ni, ah, ka bauruk jo ni, ah. Tu di apo kok bauruk lah? Deh, ko lah barari ke ni, ah, naiak bateh, ha. Oh, naiak bateh. Tu baa kok sampai naiak bateh? Deh, pi mangkek padi karajo ni, ah. Sakik bana. Padi karajo, cek. Wak rancak mangkek padi. Antah lah. Eh, kini ndak bete udah, Oni ayo gak. Nak mah narimo pasien uruk kini deh, gah. Eh, baa kok ndak name, Oni ko lah sakik, ah, tolong sabanta ni, ah. Kok ka dietong bala Oni ndak sato kini dah. Aduh, ka pai ma? Bisuak lah deh. Ka pai ma ni? Oni agak ado janji ngah. Ado. Sudah lah, Oni bajanji cak cari pitih, Oni lai dapek. Ndak, Oni ado janji kini. Bisuak lah deh. Bisuak tang liak ka pukua 5. Ado yo lah, Oni tunggu. Yo, deh. Kaban sajo ni. Yo. Ado yo lah. Assalamualaikum. Salam. Uruk-uruk karajo ceknyo. Ni awak ka bajanji jo Pak Haji. Warok awak. Lapeh awak dari daki anak-anak kaciak ka. Balok dek mabel. Bebo minik patabang jo Pak Haji. Kok bantuak ni ah, kato lai ndak tingga lah deh. Ha. Eh, Mak Cik. Eh, Pak Haji. Mak Cik dia? Ko tampek Oni ah, ka bauruk. Buruk dia? Iyo. Bateh naiak, bateh. Dia teh? Eh, mangkek padi. Mangkek padi karajo rancak. Ndeh, tu baliak Pak Haji pi mancari surang ah. Laki cari lai. Laki? Laki ko ah. Laki nan dicari kan ndak ado doh, Pak Haji. Hah? Ndak ado doh. Ndak carilah kami laki, cak. Yo nah. Iyo. Hah? Eh, nameh Pak Haji mancarian. Kau nak lah? Iyo. Mano carian lah. Ha, deh. Di ma tungguan? Bekuak kecek, bekuak awak kecek ko cari tu. Ha, di sakarang se lah, di ma Pak Haji cariin. Deh. Ini nah. Ha, deh, deh, tu lah, samo se lah, wak. Dah, kinyak tu ah. Kama? Nyak. Ha, deh, taruih lah, Pak. Deh, wak pulang sana. Nyak, saya cari ente ya, mo. Pak Haji, aduh. Iko anak tu kan nak kena mah. Kena mah iko lah. Soalnya saya berubah iko ni, Pak, ni. Jadi gini iko ah. Kok cuma untuak istilah. Diumbuak iko ko. Pak Ji! Pak Ji! Pak Ji! Kiniak lah. Ah. Pi bajanji jo ni. Ndak tidak, den tagageh ha, ado paralu. Cangkeh masak nak nak jalabek. Ih, balah, Pak Ji. Kiniak lah. Maleh ya, kau ndak tarompa lah. Kiniak lah, Pak Ji. Pi awak bajanji tadi. Malah kok cito udah. Ndeh. Pak Ji kan lah gah. Pi bajanji jo ni takah tadi. Lepai sah. Yo kecewa ni Pak Ji, yo kecewa. Pak Ji, cek den. Pak Ji, ha. Hi. Manga Oni manuang-manuang. Ni. Woi. Maaf, Pak Jorong. Baa kok maruk-maruk ni, Ga? Jan batanyo-tanyo se, Pak Jorong, Ga. Tu Pak Ji tu lah bajanji jo den tadi, ha. Nyo ndak ado kamari deh. Lalu se. Baa kok sampai bajanji lah ni, Pak Ji, tapi biaso pi balawanan. Ha. Kini indak lai. Kami lah bajanji ka baciek kaka. Nyo bao den naiak patabang, cek nyo. Sabuah kaka ni, Pak Ji, lai. Weh, dapek ni teh masuak nah. Baa kok Pak Jorong nan teh masuak? Tapi Pak, biaso kaka-kaka tu pi Pak Jorong nan mauruih. Ndak tantu, pokok Pak Ji pitih banyak. Kini den lai namuah lai jinyo lai. Ha tu? Inyo nak meuh pai kamari singgah tadi deh. Kau ni lah bajanji, ha. Jadi inyo lah lalu siko nyo pai seken. Iyo, tolong se Pak Jorong. Kecek ka inyo. Oni lah namuah jo inyo Pak Jorong. Oh, itu ya. Iyo, kecek Pak Jorong. Mana? Ya, iyolah, pai caliak ken talu. Lai nak sabuah kaka Oni jo inyo lai. Deh, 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 kan dapek pitih, dapek pitih ko nak. Yo nah, Pak Jorong. Tunggu siko deh. Deh. Tunggu talu. Capek deh, Pak Jorong. Deh, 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 deh. Ji. Ji. Ha, Jorong. Gagah nah Pak Ji kini ah. Gagah. Iyo. Iyo, eh. Dulu, bapitih tu yo gagah. Iyo, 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 iyo. Baa namo tu? Ah, tadi den sobok jo One tadi. Hah? Tadi den sobok jo One tadi, nyo maruk-maruk. One. Baburuk. One nyo duduak di muko rumah tadi maruk-maruk nyo. One muruk sayo, muruk sayo. Nyo maruk-maruk manggok. Oh, manggok? Yo, keceknyo nyo bajanji jo Pak Ji, keceknyo. Pak Ji bajanji jo nyo, nyo tunggu di rumah. Ah, kiro Pak Ji lalu se ndak di singgah doh, ceknyo. Aduh, ah, tu. Maleh, eh. Ba tu? Nyo tarompa lah kaki, apo, Pak, cacahan timun, Pak. Cacahan timun? Ya, taratak kaki, jadi ndak tarompa. Duo rancak dari tubuah nyo, tumpak nyo ecing. Ecing. Oh. Nyo cari laki di den. Jadi gara-gara ecing ko Pak Ji barubah pangana Pak Ji, yo? Indak. Ecing tadi. Ecing mintak laki, mintak cari laki di den. Iyo, gara-gara ecing Pak Ji barubah jo One. Iyo, ilang salero den, caliak One lah. Ah, ka dasoi nampak den, gai. Eh. Cukuik-cukuik dasoi. Banyak se cacek urang nampak yo, Pak Ji mah. Iyo, ndak tarompa kali, nampak kakinyo. Iyo, madia apo, matoari, matoari sikit lah. Jago-jago lah muncuang, Pak Ji. Iyo, iyo, jadi lah, jadi lah. Cak lah, sebab cik tadi. Tu Eci mintak cari laki ka Pak Ji. Eci sudah cari laki den tadi. Tu jo sia ka Pak Ji aduan? Hah? Jo sia Eci ka Pak Ji aduan? Ide lah, ngai urang teh, waduh, den teh ya, mana? Den doh, ha. Eh, aneh ya. Urus surek, surek, eh. Mano ka den dulu maurus surek? Ah, kecek One tadi nyo ka nyo subuahan kakanyo yo Pak Ji, ceknyo. Anak Pak Ji ko ka maurus surek lah jo Eci. Nan ma nan ka den duluan? Nah, iko, duluan, den. Hah? Nah. Manjua karambia Pak Ji ndak? Hah? Manjua karambia Pak Ji tadi? Itiak. Oh, itiak. Dulu ni, neh. Pak Ji janji jo Eci kini? Iyo. Ah, den pai kecek ko ni ciek lu deh. Neh. Dia, dia. Makasih, Pak Ji. Neh. Woi, Pak Ji. Duduaklah. Apo, Pak Ji? Lai jadi dapek? Hah? Lai jadi dapek? Lai. Bana lah. Juduaknyo ba? Serius? Hah? Serius lah, Pak Ji ngecek dah. Iyo, kalau den tanang, bali badak. Wah, amuah dah, pokok adu lah, bali lah. Wak banyak kandak wak mah, Pak Ji. Hah? Kandak wak banyak lah, udah putih, Pak Ji. Banyak. Pai bali badak beko deh. Bali badak ko deh. Eh, alah lah, dah agiah suak pitih. Bali badak ko deh. Serius lah. Iyo, bali badak ko deh. Ah, iyolah. Ya. Kasih, Pak Ji, ya. Wak bali badak lah. Oh, malam minggu pamain deh. Ha, ka taman kota deh. Ha, ha. Deh. Di mana? Ya. Ni. Eh, Pak Jorong. Ah, jatuah Pak Jorong, ha. Lah sobok den jo Pak Ji tadi. Ha, tu? Ah, nyo cacek-cacek ni, ni. Heh. Nyo kecek nah kaki ni ratak-ratak matimun, ceknyo kan. Oh, amo tu. Oh, ka dasoi ceknyo. Itu pitih Pak Ji dah. Yo, maleh lah di patah samangek tu nyo ceknyo. Ah, itu nan kiceng kau ni nah. Heh, yo bacirik muncuang ambo nah. Yo, lah bana ambo tu, baji nah yang sadion ni nampak tu. Yo bana. Iyo. Tu baa kok ciek pitih. Nyo salian pitih di Pak Ji tu ka tangan ni tadi ni. Den tau, Pak Jorong lah kanai sogok namo nah. Mantang-mantang nyo bapitih, kini pitih ndak bisa Pak Jorong ambo deh. Ndak ado nyo, kini tangan den sudah jo itiak tu ceknyo ka den. Ndak picayo den. Kini wak turuik Pak Ji den kini lo. Wak tangguang jawek. Lah, lah, lah. Pak Jorong kini gai. Lah. Lah. Oh, awak malam minggu ko pai main ka Taman Kota deh. Ye, jadi. Awak ni, oh ya. Ha, nah, ya. Capek ni, Pak Jorong. Iko mah Pak Haji ka kiro. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Janji ka rumah ka datang. Tu mano, Ding? Iko ariang. Ariang-ariang aja Pak Haji ka. Eh, jaliah. Tuah basogok, kadapatan Pak Jorong basogok. Mentang-mentang bapitih awak, ha? Lai tantu bantuak buruak ni, ado ni pitih siko niu aja kah? Ni pitih sih. Kaki ka dasoi nah. Bialah, kok ka dasoi ni pasal eru aja kok nah. Eh, nak mano Pak Ji mah? Nek Hoya. Capek lah si Pak Jorong. Ai, ko mah urangnyo. Den nanti di rumah den jak tadi lai. Bajanji jo den nak. Ha? Jo den bajanji. Ka rumah den. Tu mah siko bako jo urang gadih siko. Ariang. Ariang aja ngah. Nak galak lah. Eh, elok bana Pak Ji, awak rancak apo jalan. Ah, jadi. Capek ti Pak Jorong ah. Iko mah Pak Haji. Ha. Bajanji jo den. Ka datang ka rumah den. Kok basogok-sogok Pak Jorong? Sogok-sogok Pak Jorong lah, ha. Sogok-sogok nyo. Yo ka ariang. Ariang ah, Jang. Sakadar kuah den, ha.